Cetakan tuh, cuma lagi berantakan. Ya. Yang ini cowoknya baru laku. Sama bang nih kerjaan gue tuh, selain benerin barongan, benerin kompak juga tuh, benerin kompak rusak tuh, kompak ini ganti mesinnya, pindah ke sini. Tukang servis HP aja deh ya. Nih lagi dicoba. Ini juga. Mau minta lagu apa Bang Ajis? Hah?